üniversitelerdeki öğretmenlik araştırmacılığa evrildi. Yani Humboldt Üniversitesi ile evrildi. Ama maalesef Araştırma Üniversitesi'nin başlangıcından bahsediyorum. Maalesef Türk üniversiteleri bu dalgayı tam olarak yakalayamadılar. Ülkemizde ders saatleri çok fazla ve akademisyenin esas işinin nakil olduğu düşünülüyor. Halbuki esas işi araştırmadır, akademisyen yazardır. Bu bir kültür meselesi. Ülkede az üniversite varken benim dönemimde işte 15 tane falan üniversite vardı. Daha bir gerçek akademisyenler vardı ortada ama sayılar 205'e çıkınca öğretmenler de oldu üniversitelere. Var hala gerçek akademisyenler. Yani H-index dedin, araştırmayı biliyorsun demek ki yani. Araştırırsan bulursun. Gerçekten dünya çapında akademisyenlerimiz var. Ama sayıları ve oran pek o kadar yüksek değil. Bir öğretme makinesine çevrildi üniversiteler. Aşırı arttırılan kapasite nedeniyle devlet üniversitelerinde. Vakıflarda da bir para kazanma hırsıyla maalesef akademisyenler öğretmene çevrildi. Geri gidiş için çok ümitli değilim açıkçası. Ciddi bir sallanma geçirmesi gerekiyor. Bir krizden geçmesi gerekiyor sektörün. Bütün dünyadaki yüksek öğrenim sektörü krizden geçiyor. Dolayısıyla onunla beraber belki Türkiye'de de bazı şeyler değişir. Sürekli ben endüstri mühendisiyim ve kalite kontrol, işte sürekli kalite, toplam kalite falan bizim işimiz. Zaten bizim dünyaya bakış açımız bir şeyi nasıl daha iyi yaparım. Eğitime de ben hep böyle baktım. Ve var olan sistemleri tabu olarak görmedim, kutsal olarak görmedim. Geliştirilmesi gereken, mükemmel olmayan sistem parçaları olarak gördüm. Ve çok sayıda deney yaptım. Tabii ki bunların bir kısmı başarısızlıkla sonuçlandı. Bir kısmı da başarılı oldu. Bunu yapamazsam ben sıkılırım zaten. Yani çalışma ateşim söner. Yani örnek vermemi istiyor musun hakikaten? Örneklere girmemi istiyor musun? Yani ne bileyim mesela Bilkent'te hocaların hepsi her dönem 2'şer ders veriyordu. Bu 2-2 yerine 3-1 veya 4-0 yapılırsa hocaların araştırma üretkenlikleri artabilir diye düşündüm. Bu aslında yani büyük bir şey değil. Kuzey Amerika'da falan yapılan bir şey. Ama o üniversite için yeniydi. Bunun yanında araştırmayı destekleyecek veya teşvik edecek bazı önlem ile birlikte araştırma çıktılarını üniversitenin neredeyse 2'sine çıkardık kısa bir süre içinde. Ne bileyim işte büyük sınıflarda ders verilmesi tabuydu ama büyük sınıf dersinin farklı bir şey olduğunu ve 500 kişinin önünde bir tane öğretmen çıkarmaktan ibaret olmadığını, işin içinde laboratuvarlar, asistanlar ve çok ciddi bir öğrenme dairesi sistemi olduğunu falan anlatınca makul geldi onlara. Onu denedik ve başarılı oldu. Executive MBA programı başlatıldı ve sıradan bir Executive MBA değildi de savunma sanayine yönelik bir Executive MBA'ydi. Bir ihtiyaca cevap vermeye çalıştık. Lisans programına uzmanlık alanları diyeceğimiz Amerika'da minor denilen şeyler yerleştirdik ve dolayısıyla öğrenci finans, pazarlama, operasyon, muhasebe, strateji gibi alanlarda uzmanlaşma fırsatı buldu. Yani derslerin içinde de birçok deney söz konusu. Mesela bu dönem burada yaptığım bir şey anlatayım. Öğrencilere eve ödev verirsen kopya çekiyorlar. Sınıfta, laboratuvarda sınav verirsen de ortalama 40 çıkıyor 100 üzerinden. Bu çocukların birlikte çalışmasını sağlamak gerekiyor. Birlikte öğrenmelerini sağlamak gerekiyor. Laboratuvarda ikili sınav verme fikri geldi aklıma. Tabii konuştuğum hocalar hemen ya sen kopyayı yasallaştırıyorsun dediler. Ben de bir deneyelim dedim yani. Bakalım ne olacak. İşte herkes iyi notlar alır dediler ya da kötü öğrenciler iyi öğrencilere para verir, onlarla çalışır falan dediler.
Bunların hiçbiri olmadı. Ortalama 40'tan 60'a çıktı. Ve şunu gördük ki öğrenciler birbirlerini iyi seçiyorlar. Yani iyi öğrenci daha iyi olmak için yine kendisi gibi başarılı bir öğrenciyi seçiyor. Ve yani ortalamanın 40'tan 60'a çıkması aslında sınıfta o anda gerçek öğrenmenin gerçekleştiğinde ispatı. Bizim amacımız zaten bir şekilde öğretmek. Sınav yani öğrenmenin bir parçası olmalı. Böyle bir şey denedim mesela ve bence başarılı oldu. Zaten Türkiye'de takım çalışmasının ne kadar geri olduğundan hep dem vuruyorum bütün sunumlarımda, konuşmalarımda. Yani sınav ortamında insanlar ister istemez birlikte çalışıyorlar ve o yarım saat inanılmaz iyi kullanılıyor. Zaman kullanımını da deneyimlemiş oluyorlar. Görev dağılımı, takım çalışması, liderlik, bütün bu becerileri de gelişmiş oluyor. Halbuki sınav aslında teknik bir sınav. Yani işte işletmeye giriş dersi ama biraz mühendislik temaları da olan bir ders. Karar destek sistemleri üzerine kurgulanmış bir ders. Yani Özyeğin'de çok iddialı işler yapmaya çalıştık. İşte girişimciliği üniversiteye sokmaya çalıştık. Hani hocaları nasıl araştırmacı yaparız diyorsun. O ikinci kuşak üniversite. Üçüncü kuşak üniversitede de bunun yanına girişimcileri koyuyor. Girişimciliği bütün üniversitenin içselleştirmesi ve herkesin bir girişimci gibi düşünmeye başlamasını hedefledik. Kısmen başarılı olduk. İşte önce oku sonra öde diye radikal bir sistem geliştirmeye çalıştım. Ben yüksek öğretimin finansmanı konusunda epey ilginç bulan birisiyim. Ve yani şu anki sistemlerin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ya bütün maliyeti devlet karşılıyor, yani toplum karşılıyor ya da aile karşılıyor. Bunun bir karma modelinin oluşturulması lazım. Bir de yükün aileden bireye kaydırılması lazım. Yani şu anda kuşaklar arası bir zenginlik transferi gibi düşünebilirsin bunu. İşte baban seni okutuyor, sen çocuğunu okutuyorsun falan. Sen niye vermiyorsun eğitimin parasını, maliyetin bir kısmını? Çünkü eğitimin yararı, topluma mutlaka yararı var. En basitinden iş buluyorsun, vergi veriyorsun. Daha üretken bir birey oluyorsun. Toplumun refah seviyesini yükseltiyorsun. Ama bireye de faydası var. Yani 3 liraya çalışacakken 5 liraya çalışıyorsun. Yani okuduğun şeye bağlı tabii bu. Dolayısıyla bu maliyetin bölüşülmesi lazım toplumla birey arasında. Bunu da önce oku sonra öde modeliyle gerçekleştirebileceğimizi düşündüm. Bireyi borçlandırarak eğitim alması ve üniversitede bir de yani başka bir yenilik, şu anda sebebini anlamadığım şekilde kaldırdılar ama %75 burs kavramını Türkiye'ye getirdim. 24 bin liraydı açtığımız sene Özyeğin'in ücreti. %75 bursla 6 bin liraya okuyabiliyordun. 6 bin liraya da kredi alabiliyordun üniversiteden. 7 yıl vadeli bir krediydi bu. 2 yılı geri ödemesizdi ve piyasa faizinin biraz altındaydı. Bu da tutmadı. Yani toplum hazır değildi herhalde buna. Ama birçok şey denedim. Yani ben bu şimdi bazı üniversiteler yapıyorlar. Önceden başvuruyorsun falan. Sana işte şu kadar burs veriyoruz falan diyorlar. Yani %35 burs veriyorlar falan her başvuruna aşağı yukarı. Bazılarına 40 veriyorlar, bazılarına 50 veriyorlar. Ben bunu da 2008 yılında Özyeğin'i açtığım sene denedim. Ama çok ciddi bir iletişim kampanyasıyla bunu birleştirmek gerekiyormuş. Yani yaptığım hatalardan bir tanesi, iyi bir şey yaptığın zaman hemen herkesin bunu kucaklayacağını varsaymak. Aslında siz de öyle bir işin içindesiniz. Halbuki bunu duyurmak, iletişimini sağlamak son derece zor. Yani proje derslerini biraz farklı bir uygulama olarak gösterebilirim. Gerçek bir problem getirip sınıfa, öğrencilerin belli bir ücret karşılığında o probleme kendi olanakları ile bir çözüm bulmasını sağlamak. Bu kapsamda Kanada'da bir proje dersi kurgulamıştım. Yani sürekli böyle bir şeyleri nasıl daha iyi yaparız? Mesela yine büyük bir başarısızlık örneği benim için girişimcilik. 2 üniversitede girişimcilik yüksek lisansı açtım. İkisi de başarısız oldu. Özyeğin'dekinde model şuydu. Ücret diyelim 20 bin lira. Ama şirketinin %5'ini bize verirsen 4 bin liraya okuyabiliyorsun. Yani 4 bin lira işte ayda 350 lira falan, tamam mı? Bir yıllık bir programdı bu. Dolayısıyla herkes girişimcilik okuyabilsin
kafasıyla çıktık bu yola. İşte ne bileyim 20 tane öğrenci geldi derse bir tanesi ücreti ödedi. Geri kalanların hepsi %5'i verelim, 4.000 lira verelim yolundan gitti. Sene sonunda hesaplara bakıldığında tabii bu programın çok az gelir getirdiği çıktı ortaya. Hiç unutmuyorum, Hüsnü Bey bu ne demişti bana. Hüsnü Bey gelir fazla değil ama 18 tane 19 tane şirketin %5'i bizim demiştim. Neyin %5'i hocam anlamadım demişti bana. Şakayla karışık. Tabii hiçbir şey olmadı. Oradaki konsept bence son derece naif ve biraz da sosyalist diyebileceğim bir konsept. Herkes şirketinin küçük bir parçasını vererek okuyor. Sonra o şirketlerden bir tanesi uçuyor. O şirketten gelen para ile o sınıftaki herkesi finanse etmiş oluyorsunuz. Kimin şirketinin başarılı olacağını bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bir nevi sigorta gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir uygulama vardı. Ben ayrıldıktan sonra maalesef kapatıldı program. Yeteri kadar. Yani normal ücret isteyince herkesten girişimci, yani adamın parası olsa zaten girişimine yatıracak. Eğitime para verecek hali yok. Yürümedi. Ondan sonra burada bir girişimcilik yüksek lisans programı açmaya çalıştım. Maliyeti gerçekten erişilebilirdi. Program çok erişilebilirdi. Hatırlamıyorum ama 10.000 lira gibi bir maliyeti vardı bundan 2 sene önce. Yani yine böyle ayda 1.000 liranın altında tutmaya çalıştım. Asgari ücretin yarısı falan gibi kafamda bir şey koymuştum. Fakat yani 2 kişi falan kaydoldu. Onlar da işte ucuza askerlik erteleme isteyen çocuklar. Sorduk piyasaya, yani girişimcilere benim önerim bu. Müşteriye sor ne istiyorlar, ürünü geliştir. Hocam dediler biz bütün eğitimi istemiyoruz. Ne istiyorsun? Ben mesela sadece dijital pazarlama kısmını almak istiyorum. Ya da sadece ürün piyasa uyumunu nasıl sağlarız kısmıyla ilgiliyim. Murat Tortopoğlu ile beraber programı 5 parçaya ayırdık. Yani Stanford'daki falan master programlara baktık modüler yapıda. Buraya uyguladık onu ve öğrencilere dedik ya kardeşim istediğin parçayı al. Tanesi 2.000 lira. 5'ini de alırsan bir sene sonra sana yüksek lisans diplomanı veririz. İstersen bir tanesini al, istersen 3 tanesini al, istersen 5'ini birden al. Bu da tutmadı. Yani girişimciden para karşılığı girişimciye eğitim verme modeli belki de külliyen yanlış. Ama bunları denemeden tutmayacağını bilemezdik. Denedik ve dediğim gibi yani çekmediğin şutlar gol olmaz diye bir güzel lafı vardı Gretzky'nin. Deneyeceksin. Bir kısmı başarılı oluyor, bir kısmı başarısız oluyor. Başarısızlıklarından da ders alacaksın ve anlatmaya da çekinmeyeceksin. Yani bu herhalde benim eğitim hayatında denediğim şeylerin sana 5'te birini falan anlattım. Şimdi şu anda aklıma gelenleri anlattım. Belki günün birinde böyle bir kitap yazarız. Bu da sen de bana bir fikir vermiş oldun. Entelektüel erozyonu farklı şekillerde anlamak veya tarif etmek mümkün. Katılıyorum hocaya. Multidisiplinerliği sağlayabilmen için belli alanlarda uzmanlığı çok erkene almaman lazım. Yani çocuğa, öğrenciye farklı alanları deneyimleme fırsatı tanıman lazım. Meslek okulu gibi düşünmemek lazım üniversiteyi. Ama gitgide alanlarda uzmanlaşma zorlaştıkça, alanlardaki bilgi birimi arttıkça alanlar kendi işlerine kapandılar. Bu ikinci kuşak üniversitenin sıkıntılarından bir tanesi. Sen şimdi mesela mühendislik okuyorsun. Gidip konuşsan mühendislik hocaların sana eminim şunu diyecekler. 4 yılda olmuyor abi. Mühendis yetiştiremiyoruz. 4 yıl yetmiyor. Sen şimdi bu hocaya diyorsun ki abi 4 yılın tamamında bu çocuğa mühendislik öğretme. Gel 1-1,5 yılında buna biz işte insani bilimler, beşeri bilimler, sosyal bilimler falan daha böyle sanat falan daha böyle bir Rönesans insanı yetiştirelim. Bu iki güç çelişiyor. Dolayısıyla üniversitenin işi gitgide zorlaşıyor. Bilgi birikimi arttıkça ve alanda uzmanlaşmak zorlaştıkça. Üniversiteler müfredat odaklı olduklarından, bütün eğitim sistemi müfredat odaklı olduğundan
mesleği takip etmeye çalışıyor. Meslekteki yenilikleri sürekli eklemeye çalışıyor. Şimdi bir ders daha ekliyorsun, bir ders daha ekliyorsun, bir ders daha ekliyorsun. Ne oluyor o zaman? Birinci sınıftaki o humanities dersi, işte Batı uygarlıkları dersini çıkarıverelim'e geliyor sonunda. Yani şu anda YÖK zorlamasa tarih dersi, Türkçe dersi hepsi gidecek. Daha da meslek eğitimine yönelecek üniversiteler. Bunun çözümü kolay değil. Ama ben üniversitenin zaten zamanının geçtiğini düşünüyorum, işinin bittiğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben bunu düzeltmek için parmağımı kıpırdatmam. Benim öğrenciye tavsiyem bu senin işindir kardeşim. Kulüpler var, kitaplar var. Kendi kendini geliştirmen gerekiyor. Bu çok disiplinliği, farklı açılardan bakabilme kapasitesi kendi geliştirmen gerekiyor derim. Bir de her öğrenciye hayatlarının bir döneminde girişimciliği denemelerini öneriyorum ben. Girişim için kuracağın takımın çok disiplinli olmasına dikkat et derim. Kalkıp da 3 tane kimyagerle, kimya mühendisiyle bir girişim kurma derim yani. Onun içine mutlaka sosyal bilimlerden de birisini al, tasarım gözüyle bakabilen birisini al derim. Böyle ortamlarda bulun. Mesela ben bütün arkadaşlarım endüstri mühendisi olsun falan böyle bir şey hiç istemedim. Bir mimarla, bir tarihçiyle falan arkadaşlık etmenin çok ilginç olduğunu düşünüyorum. Sosyal çevrelerle bunun sağlanabileceğini düşünüyorum ve bunun öneminin anlatılması gerekiyor öğrencilere. Şimdi mesela günümüzün popüler kelimesi sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirliği herhangi bir tek disiplin üzerinden anlatmam mümkün değil. Ne sürdürülebilir? Yani finansal sürdürülebilirlik mi, çevre sürdürülebilirlik mi? Onu ne üzerinden anlatacaksın? Kimya üzerinden mi anlatacaksın? Fizik üzerinden mi anlatacaksın? Enerji üzerinden mi anlatacaksın? Çevre üzerinden mi anlatacaksın? Mutlaka toplum, dünya gitgide daha çok boyutlu bir hal alırken bizim eğitimimiz gitgide daha tek boyutlulaşıyor. Bu gerçekten problem ama üniversitenin bence çok sayıda probleminden sadece bir tanesi. Elitistle elitin arasındaki farkı vurgulayarak başlayayım. Her akademisyen, her üniversite kurucusu, hani kendimi üniversite kurucusu olarak görüyorum, elit bir okul kurma hedefi ile yola çıkmalı. Ama elitist bir okul kurma hedefiyle yola çıkmamalı. Elitizm hakkında söyleyebileceğim çok fazla iyi şey yok benim. Mutlaka vardır iyi şeyler söyleyebilecek olanlar. Ben kendimi öyle bir tabakanın üyesi olarak görmüyorum. Daha toplumu kucaklayan bir rolüm olduğunu düşünüyorum. Elit okullar, buna inanmıyorum. Bir elit okul mezunu olarak, iki elit okul mezunu olarak İstanbul Erkek Lisesi ve Boğaziçi Üniversitesi. Gelecek veya eğitimin doğru veriliş biçimi, hatta Galatasaray Üniversitesi müdürüyle bu konuda Fatih Altaylı'nın programında tartıştık. O çözümün elit okullar kurmak olduğunu söyledi. Elit okullar ne yapmışlar şu ana kadar Türkiye'ye dedim. Yani tamam bir sürü devlet insanı, doktor, hakim, avukat, mühendis yetiştirmişler falan da böyle mi yapılır bu iş? Yani bu tam bir şey mantığı. Yeniçeri gidelim hani toplayalım çocukları, onların iyilerini işte Enderun'a gönderelim, güçlü olanlarını Yeniçeri yapalım falan. Tam bir devşirme mantığı, tam bir ortaçağ kafası bence. Yapılması gereken, eğitimde yapılması gereken ülkedeki bütün okullardaki seviyeyi yükseltmek ve herkesin bu tercih kavgasından kurtulup evine en yakın okulu seçmesi. Yani size garip gelecek belki ama benim kızlarım evlerine en yakın üniversiteye gidiyorlar Kanada'da. Evlerine en yakın okula gittiler. Ortaokula, liseye gittiler. Çünkü okullar arasındaki farklar çok az. Okulun içindeki öğrenciler arasında farklar yüksek. Yani gerçek dünya gibi. Türkiye bunun tam tersi. Okullar arasındaki farklar çok yüksek. Okul içindeki bireyler arasındaki farklar çok az. Tam bir kast sistemi. Ben böyle sınıflı, yani sınıf kavramını yeniden yaratan bir kurum bu elit okul. Elit okul mezunu olarak bunun yanlış olduğunu düşünüyorum toplum için. Modern toplumda herkesin kaliteli eğitime erişmesi için çabalamamız gerektiğini düşünüyorum.
E, Elitizm hakkında da bir şey söyleyemeyeceğim. Pek alakam yok o tarafla. Bireyler birlikte çalışmaya genetik olarak programlı değil. Kabile toplumlarından geliyoruz hepimiz. 2,5 milyon yıl kabile olarak yaşamışız. Küçük gruplarda yaşamışız yani. O grupların o grubun içindeki insanlarla işbirliğinin hayati önemi olduğunu biliyoruz ama o grubun dışındaki insanları da reddediyoruz. Bunu değiştirmenin ve herkesle birlikte çalışmanın mümkün olduğunu insanlara öğretmenin yolu eğitimden geçiyor. Bunun yapılacağı yer de anaokulu ve ilkokul. Ama biz anaokulunda bunun önemini fark etmiyoruz. Daha doğrusu anaokuluna gidemiyoruz. Ülkenin 1/3 bile anaokuluna gidemiyor şu anda. Öyle bir ihtiyacı 4+4+4 diye bir saçmalıkla ortadan kaldırdık kafamıza göre. Ve orada da çocukları ilkokul 1'den itibaren bir yarışın içine soktuk. Birlikte yani takım çalışması yapma konusunda en başarılı insanlar 4-5 yaşındaki çocuklar. Bırakıyorsun beraber oynuyorlar. En başarısızlar da en eğitimlilerimiz. Eğitim sistemi bu takım çalışması becerisi, içimizdeki takım çalışması becerisini ortadan kaldırıyor. Halbuki daha fazla takım çalışmasını teşvik eden bir erken eğitimden geçmemiz gerekiyor. Maalesef ben bunu kızlarımın eğitim hayatında gözlemledim. Anaokulunda, ilkokulda, ilkokul 1'deki, 2'deki neredeyse tüm aktivitelerin ortak hedefi çocukları birlikte bir şeyler yapmaya hazırlamaktı. Ya her şey mi beraber yapılır diyordum ben eve ödevler geldikçe. Evet, her şey beraber yapılıyor. Böylelikle insanlar sevsin sevmesin herkesle birlikte çalışmayı öğreniyor ve birlikte çalışma kültürü içselleştiriliyor. Bizde bu hiç yok. Dolayısıyla ben Türkiye'nin başarı şansını çok düşük görüyorum. Bunu düzeltmezsek eğer. Gerçek beka sorunumuz eğitim. Eğitimin alt başlığında da birlikte bir şeyler yapabilmeyi öğrenmek. Vallahi bütün şirketlerin şu andaki sorunu bu. Çünkü Z kuşağı kurumsal köleliği bilinçli bu şekilde tarif etmese bile reddediyor. Ve otonomiye daha fazla değer veren bir kuşak. Otonominin boyutları ne yapacaksın, kiminle yapacaksın, nasıl yapacaksın ve ne zaman yapacaksın. 4 tane boyutu var. Bunlara kimin karar verdiğine bağlı olarak otonominin seviyesi değişiyor. Kurumlarda 4'üne birden sizin 1 veya 2 üstünüzdeki insan karar veriyor. Dolayısıyla siz tam anlamıyla bir avatarsınız, bir robotsunuz. Bir iş görme birimisiniz. Ama bu insanın tabiatına aykırı. Kurumlar bunu fark ediyorlar ve benim onlara önerim bu 4 boyuttan verebildiğiniz kadarını çalışana verin. Ama her çalışana değil. Bazı çalışanlar memnunlar avatar gibi çalışmaktan. Çalışabilirler o şekilde. Bazıları bir boyutu kendilerine bırakılırsa memnun olacaklar. Yani kendi takımlarını seçebilirlerse gerisine tolere edebiliyorlar. Bazıları 2 boyutu istiyorlar. Ne zaman yapacağıma da ben karar vereyim diyor. Bazısı nasıl yapacağını kendisi karar vermek istiyor. Daha derin bir otonomi arzusu içinde olanlar. Potansiyeli en yüksek olanlar ya da kurumsal köleliğe en az yatkın olanlar da ne yapacaklarına da kendileri karar vermek istiyorlar. Bunlarla baş etmek bir kurum için çok çok zor. 4 boyutu birden geri vermeleri mümkün değil. Ama kısmen de olsa bazı boyutlarda bazı ödünler vermeleri gerektiğini fark ediyorlar. İşte esnek zaman ya da işte takımların içeriden oluşturulması ya da kısmen ne yapacaklarına kendilerinin karar verebilmesi falan gibi uygulamalarla Z kuşağını içeride tutmaya çalışıyorlar. Ama gerçek anlamda otonomiye ulaşmanın yolu kendi işini kurmak, kendi takımını seçmek, kendi istediğin zamanlar içerisinde kendi istediğin işi yapmak. Bunda ancak girişimci olarak ulaşabileceğini düşünüyorum insanların. Dolayısıyla herkesin hayatlarının bir döneminde bir girişimle tanışması gerektiğini düşünüyorum. Tanışanlar da geri dönemiyorlar pek. Yani bazıları batıyor, mecburen kurumsal köleliğe geri dönüyorlar. İşte 3-5 sene daha çalışıp para biriktiriyorlar, çevre ediniyorlar vesaire ama içlerinde hep o
bağımsızlık, özgürlük virüsü var. Kurumların işi çok zor. Ben 21. yüzyılda kurumların bu sorunla çok kaynak ayıracağını düşünüyorum. Çözemeyeceklerini düşünüyorum. Küçüleceklerini düşünüyorum. Daha fazla işi sanala çevireceklerini düşünüyorum. Bu konuya çok kafa yorulacağını düşünüyorum. İş tasarımı işine çok kafa yorulacağını düşünüyorum. Zaten bir sürü çok rutin işte inşallah en kısa zamanda ortadan kaybolacak. Yani şu robotlar gelsin de şu pis işleri alsınlar üstümüzden. Tekrarlanan, kolay tarif edilen işleri alsınlar üstümüzden bir an önce diyorum. Ben sosyal girişimcilik terimiyle hiçbir zaman tam anlamıyla anlaşamadım. Yani sosyal faydayı öne çıkaran girişimcilik diye tanımlayabiliriz en basit şekliyle ama ben sosyal fayda sağlamayan girişim pek düşünemiyorum. Çok az vardır herhalde yani. Hemen hemen her girişim bir sosyal fayda sağlıyor. Dolayısıyla neyi öne çıkardığın hani ben para kazanacağım deyip girişimci olan da çok fazla görmedim. Onlar pek başarılı olamıyorlar. Ben zaten bir fark yaratacağım, bir şeyleri farklı yapacağım, insanlara hayatlarını kolaylaştıracağım falan diyerek yola çıkıyor birçok başarılı bireysel girişimci. Aslında bu da sosyal bir dürtü. Ama yani işte mesela MZV'ye sen sosyal girişim dedin. Yetken sosyal girişim denebilir. Evet ama sürdürülebilir değil. Ve ölçeklenebilir değil. Dolayısıyla girişim değil. Neden? Çünkü bir vakfın maddi desteğiyle ayakta durabiliyor. Bu işin bir maliyeti var. Ücretsiz yapıyorsun. Vakıf seni desteklediği sürece ayakta kalabiliyorsun. İkinci problem de ölçekleyemiyorsun. Mesela ben onu ilk başlattığımda işte 80 kişiyle başladık. Sonra işte 120'ye çıktık, 150'ye çıktık, 150 çarpı 2 yaptık. Lise, üniversite ayrı yaptık. Bu sene 500'e çıkıyoruz veya 450'ye çıkacağız. Ama o kadar yani. Bir solana doldurabileceğin insan sayısı bu. Ölçekleyemiyorsun çünkü insanla giden bir iş. Eğitimde de problem bu. Eğitimde maliyetleri niye düşüremiyoruz? Dünyanın en pahalı servislerinden birisi eğitim. Amerika'da öğrenci borcu 1,9 trilyon dolara çıktı. Milyar değil bak, trilyon. Neden? Çünkü eğitim pahalı. Niye pahalı? Çünkü insan var işin içinde. Ve en eğitimli, en sofistike insanlar var. Dolayısıyla yani bir bütün olarak baktığında en pahalı insan kaynakları eğitimde. Akademisyenler, yani sayı olarak baktığında akademisyenler çok para kazanıyor demiyorum ama çok yatırım yapılmış ve çok fazla yani meslektaşlarına göre ya da o yaştaki diğer insanlara göre daha fazla para vermen gereken bir grup. Bir de 9 öğrenciye bir öğretmen, işte 12 öğrenciye bir öğretmen, 20 öğrenciye bir öğretmen falan gibi endeksler, rasyolar peşinde koşarsan eğitimde maliyetleri aşağı çekmen mümkün değil. Öğrenci sayısı arttıkça maliyet artıyor. Aynı problem yetkende de var. Dolayısıyla yetkeni gerçek anlamda bir sosyal girişime çevirebilmek için bu sene işte onu denemeye başlıyoruz yavaş yavaş. Bir, teknolojiyi kullanarak maliyetleri aşağı çekmen lazım. İki, maliyeti bölüşmen lazım. Yani yetken eğitimi neden bedava? Yani birçok öğrenci diyor ki hayatımda aldığım en faydalı eğitimdi. O zaman niye bedava? Yani bunu sürdürülebilir kılacaksak, 1 milyon öğrenciye ulaştıracaksak, 10 bin tane Eren Erkut'a ihtiyacımız varsa, bu Eren Erkut burada maaş alıyor, rahat rahat yaşıyor, hobi olarak da o işi yapıyor. 10 bin tane Eren Erkut'a ihtiyaç varsa ne olacak? Onlara bir para vermek gerekecek değil mi? O zaman bu eğitimin bir karşılığının olması lazım. Kim verir? O kadar ilgilendirmiyor beni. Aile verebilir, çocuk verebilir. Benim ideal modelim çocuk çalışmaya başladıktan sonra geri ödeyebilir. Bu da kendi içinde bir vakıf olabilir vesaire vesaire. Dolayısıyla yetkinin başarıya ulaşması için sürdürülebilirlik ve ölçeklendirilebilirlik boyutlarını çözmesi, sorunlarını çözmesi lazım. Her sosyal girişim için bu doğru. Sürdürülebilir misin? Ölçeklenebiliyor musun? Şimdi videoyu çekiyorsun, internete koyuyorsun. Tamam, ölçeklenebilir bu hocam.
server maliyetin çok yüksek değil. Sürdürülebilirliği nasıl sağlayacaksın? Sen şimdi kalpten, yani içinden gelen bir duyguyla, bir hobi olarak bu işi yapıyorsun. Bunu ne kadar hobi olarak yapmaya devam edebileceksin? Gelir modeli olmayan çabaya girişim demiyorum ben. Sosyal girişim ya da sosyal olmayan girişim. Mutlaka sürdürülebilir ve ölçeklenebilir olması lazım. Sorular bunlar. Sosyal faydayı öne çıkarıyorsun. Aferin sana. Yani gerçekten benim kafam bu konuda hiç net değil. Yani bu dünyanın en büyük bireysel girişimcisi işte Bill Gates belki. Adam milyarlarca doları sosyal fayda için bağışladı. Şimdi bu sosyal girişim mi? Değil. Ama bütün sosyal girişimlerin toplamından daha fazla fayda sağladı dünyaya. Ne olacak şimdi? Yani neyse. Yani bugün 1 milyar dolar kazanan bir şirket 300 milyon dolar da vergi veriyor. Bu da bir sosyal fayda. Yaptığın şeyin doğrudan sadece sosyal fayda üretmesi diye kapatmaman lazım. Gözleri, açıyı daraltmaman lazım. Her girişimdeki sosyal faydayı görmek ve değerli bulmak lazım diye düşünüyorum. Emeklilik sistemleri tam bir saadet zinciridir kardeşim. Gençten alır yaşlıya verir. Genç sayısı çokken, yaşlı sayısı azken kurulmuş sistemlerdir bunlar. Endüstri toplumunun ürünüdür. Sürdürülebilir olmadığını kuranlar fark ettiler mi bilmiyorum ama sürdürülebilir olmadığı çok net. Herhangi bir ülkenin nüfus piramidine bakarsan görüyorsun sürdürülebilir olmadığını. Genç sayısı azalıyor. Yani sürdürülebilir olması, saadet zinciri nasıl sürdürülebilir? Sürekli yeni keriz bulman lazım değil mi? Emeklilik sisteminin sürdürülebilmesi için de toplumun sürekli büyümesi lazım. Yani doğum oranının işte 3, 4 falan olması lazım. Doğum oranı 2'nin altına düştüğü zaman ne yapacaksın? Toplum ufalmaya başladığı zaman ne yapacaksın? Bunu engelleyebiliyor musun? Hayır. Bütün dünyanın gittiği yol bu. Birçok ülke şu anda eksi büyümede, ufalmaya başladılar. Engelleyemiyorlar teşviklerle falan. Demek ki emeklilik sistemi sürdürülebilir değil. Bunun yanında bir de insanlar yaşlanıyor. Ne olacak şimdi? Yani daha uzun yaşıyoruz. Yani ne bileyim işte 45-50 falanken bundan 30 sene önce yok 30 sene değil. Bundan aşağı yukarı 60 sene önce Türkiye'de yaşam beklentisi 45-50 arasındaydı. Şimdi 75'lerde 60 yılda 30 yaş büyüdük. Ne demek bu? Eskiden işte 60 yaşında ölüyordun. 50 yaşında emekli oluyordun. 10 yıl sana maaş veriyorduk. Şimdi 90 yaşında ölüyorsun. 60 yaşında emekli olsan 30 yıl sana maaş vermemiz lazım. Lan 20 yıl çalışsın 30 yıl maaş alacaksın. Böyle bir ekonomi, böyle bir matematik yok. Tamam mı? Dolayısıyla bunun 2 tane çözüm var. Bütün dünya bu problemle baş etmeye çalışıyor. Hiçbiri de çözemez. Çünkü sistem bozuk. Emeklilik yaşını ötelemek veya emekli maaşlarını düşürmek. Şu anda İngiltere ikisini de yapıyor. Türkiye ikisini de yapıyor. Emeklilik yaşı pıtır pıtır yükselecek. Planlanmış bir şekilde. Yıllardır planlı bu. Ve emekli maaşları da parça pinçik olacak işte. Enflasyon %12 diyorlar. Bana sorarsanız %20 ile 30 arasında. Gaza yapılan zamma bakıyorum. Köprülere, yollara yapılan zamlara bakıyorum. Emeklilere işte %5 zam veriliyor. Bu ne demek? Emeklinin gerçek anlamda gelirini sen geriye çekiyorsun. Devletin sırtındaki yükü azaltıyorsun. Mecbursun buna. Çünkü emekli sayısı fazla. Sisteme ödeme yapan insan sayısı azaldıkça, bir de işsizlik artınca, sisteme ödeme yapan insan sayısı da azalınca ne yapacaksın? Emeklilik sistemini baştan aşağı elden geçirmeye mecbursun. Dolayısıyla ben bütün öğrencilerime ya bu budur diyorum yani. Sen kendi başının çaresine bakmak zorundasın. Bireysel emeklilik sistemi boşuna kurulmadı, havadan gelmedi. Herkesin bu konuya kafa yorması gerekiyor. Yani Kanada'da devlet emekliliği vardır. 65 yaşından önce onu almaya başlayamazsın ama çok yüksek bir para değildir o. İşte 800 dolar, 1000 dolar falan civarında bir paradır. Seni sadece o parayla geçinmeye kalkarsan bayağı fakir bir hayatın olur. Pek de geçinemezsin. Yani birkaç kişi falan bir evde yaşaman lazım. Onun yanında bütün kurumların bir emeklilik sistemleri vardır. Örneğin işte ben Alberta Üniversitesi'nde çalışırken benim maaşımın %15'i kadar para bankaya yatırılıyordu. Bunun %7'sini ben veriyordum. %8'ini kurum veriyordu.
zoraki olarak bana para biriktirttiler yani. Ama bu biriken paralarla kurum seni emekli ediyor. Kurumun seni emekli etmesi 55 yaşından sonra alınabiliyor bu emeklilik. Tabii erken alırsan daha az para alıyorsun. Orada işte rakamlar 4.000, 3.000, 4.000 dolarlara falan çıkabiliyor. Şimdi bir yandan devletin emeklilik sistemi var. Bir yandan ben devlet kurumunda çalıştım. Yani özel sektörde çalıştım. Üniversite devlet kurumu. Kurumun bir sigorta emeklilik sistemi var. Bir de üçüncü olarak senin kendi birikim sisteminin olması gerekiyor. Bu üçlü modele gidilmesi gerektiğini düşünüyorum her ülkede. Türkiye'de maalesef insanlarımız talep etmeyi çok iyi biliyor. Yani Türkiye'de bu benim hakkım mentalitesi var. Ben bunu hayretler içerisinde izliyorum. Neden hakkın ya? Niye böyle bir şey hak ettin? İnsanlar istemeyi biliyorlar sadece. Ya tamam da kim verecek bunu? Devlet versin. Devlet diye bir şey yok ki. Devlet sensin benim ya. Devletin gelirleri senden benden geliyor. Devletin de belli bir bütçesi var. Yemesinler. Tamam yemesinler abi. Hiç kimse hiçbir şey yemesin, tamam mı? Ülke mükemmel liyakatla yönetilsin. Bir kuruşta kaçak olmasın. Yine emeklilik sistemini sürdüremezsin, tamam mı? Bizim bununla barışmamız gerekiyor. Dolayısıyla devletin emeklilik sisteminin yanına kurumların emeklilik sistemleri getirmeleri gerekiyor ve bireylerin de kendi birikimleriyle bu ikisini desteklemeleri gerekiyor. Sadece devletten alacağın emekli maaşıyla yaşamak Türkiye'de mümkün olmayacak. Bana sorarsan şimdi de mümkün değil. Yani 2.000 lira civarında bir maaş alıyor mesela annem babam benim. İşte 2-2-4 yani idare ediyorlar. Ama yani bu maaşlar 500 liraya falan düşecek. Yani belli bir tarihten sonra emekli olanların alacağı emekli maaşları yok hükmünde. Demek ki buna itiraz etmek yerine illa devlet versin demek yerine alternatif çözümler geliştirmek zorundayız. Bayağı kafa yorduğum bir konu bu benim. Çünkü ben öğrencilere gelecekte kariyer planlaması anlatırken gelecekte onların neler beklediğini de anlatman gerekiyor. Onlara söylediğim şey 90 ila 110 yıl arasında yaşayacaksınız. En az 75 yaşına kadar çalışmanız gerekecek. Çünkü emeklilik sistemleri çökecek. Emeklilik sistemlerinin çökme sebebi de nüfus piramidinin böyleden şöyleye dönüşmesi zaman içinde. Dolayısıyla benim her gence tavsiyem şikayet etmeyi bırakıp çok uzun bir kariyere kendilerini hazırlamaları ve emekliliği düşünerek de bazı yatırımlar yapmaları. Finansal okuryazarlık eğitiminde bunlara değiniliyor işte. 20 yaşında biriktirdiğim 1 liranın değeri 60 yaşında biriktirdiğim 1 liraya göre çok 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 daha yüksek. Çünkü işte faizin hızla büyüyor. Erken yaşta biriktirebildiğim paralar. Bir şekilde bir birikimin olması gerekiyor. Bu emlak mı olur, nakit mi olur, kurulan şirketlerden yüzde mi alırsın? Mesela bence bu da çok iyi bir fikir. Şirketlerin yarımlarını, %1'lerini toplasan, 10 tane şirketin olsa hepsinde pay karşılığı çalışsan mesela. Ne bileyim işte çok maaş almak yerine az maaşa razı olsan ve şirketten pay alsan. 10 tane şirket olsa bunlardan bir tanesi uçsa 7 sene gibi bir exit düşünüyoruz. 7 sene, 8 sene, 9 sene. İşte 25 yaşlarında falan bunu yapmaya başlasan 35 yaşından itibaren böyle bir ilginç bir gelir kapısı açabiliyorsun önünde. 40 yaşında, 50 yaşında birdenbire senin 25 yaşında, 30 yaşında çalışmış olduğun bir şirket satıldığı için sana ciddi bir para gelmiş olabiliyor. Yani kaynak biriktirmenin farklı yolları var. Bu illa nakit olmak zorunda değil. Yani bir yerden git, çok ucuz bir yerden bir ufacık bir arsa al, ileride nasılsa değerlenir gibi. Yani işin rasyonel tarafını söyleyeyim. Türkiye'ye dönmek için belli bir birikime ulaşman gerekiyor. Belli bir krediye ulaşman gerekiyor. Ben yani neden bilmiyorum ama bütün diplomalarımı, bütün derecelerimi Türkiye'de denkliğine aldım hep. İşte doktorayı alınca yazdım, doçent olunca yazdım, profesör olunca yazdım ve YÖK'ten hep denklik aldım. Dolayısıyla ben Türkiye'ye dönmeye yani denklik açısından hazırdım zaten hep. Ama o kredibilite çok önemli. Yani şimdi H-Index 26 mı 27 mi ne diyorsun ya, o zamanlar tabii diyelim 20 idi. Daha düşüktü o zamanlar tabii. Yani ama makale sayısı işte 50-60. O 50-60 makale
Bizim sermayemiz o, tamam mı? Şimdi Türkiye'de Bilkent Üniversitesi, ben çok net söyleyeyim, beni dekan olarak almazdı benim 10 tane makalem olsaydı. Baktılar, 50 tane 60 tane makale yazmış, işte bilmem kaç tane atıf almış, şu kadar milyon fon yönetmiş, bu adam araştırmadan anlar, araştırmayı yönetebilir dediler, tamam mı? Dolayısıyla zaten geldiğim yaştan daha erken gelmek akıl işi değildi. Benim herkese de tavsiyem, öyle doktora alır almaz gelmeyin buraya. Oradan hiç olmazsa bir doçentlik alın. Alabiliyorsanız profesörlük alın. Ondan sonra gelin burada dekan olun, bölüm başkanı olun falan filan. Bu işin rasyonel tarafı. Ben bunu böyle planlı yapmadım. Ama zaten doğru zaman daha erken değildi. Onu söyleyebilirim. Esas neden? Sıkıldım. Yani orada sıkıldım. Yani yılda işte ortalama 2-2,5 makale yazıyorsun. 2-3 yılda bir yeni doktor öğrencisi geliyor. Yılda 4 tane konferansa gidiyorsun, sabit yani. Konferanslar değişebiliyor ama her yıl 4 konferansa gidiyorsun. Daha fazlasına vaktin yetmiyor zaten yani. İşte bir tane postdoc'ın var. Her yıl 4 tane ders veriyorsun. Onu da yani sıkılmayı öteleyebilmek için sürekli değişik dersler verdim. Büyük sınıf dersi işine girdim. 450 kişilik sınıflara dersler vermeye başladım. Büyük sınıf spesyalisti oldum diyebilirim. Ve işte yeteri kadar malzeme bulamadığım için öğretme konusunda kendim bir dergi kurdum. İşte eğitim dergisi kurdum falan. Böyle bir forum kurdum. Kendi profesyonel kurumumun içinde eğitimle ilgilenen insanların bir araya gelip konuşabileceği, işte fikir alışverişi yapacağı, internet üzerinden sohbet edebileceği, birbirlerine malzeme falan gönderebileceği bir forum deniyor bunlara. Teaching forumu kurdum, yani education forumu kurdum Inforums'un altında. Ve ben baktığım zaman kariyerimde böyle bayağı 7'şer yıllık şeyler var. Hani 7 yıl, hani haftada da 7 gün var. 6 gün çalışıp 7.'si dinleniliyor, sabah falan ya. 7'şer yıllık dönemler halinde benim kariyerim anlatılabiliyor. İlk 7 yıl işte 85'te başlıyor araştırma. İkinci 7 yıl öğretme, eğitim. İşte bu ödüllerin falan geldiği dönem, bu eksperimentasyonun başladığı dönem. Dolayısıyla daha az araştırma. Burada eğitime neredeyse hiç zaman ayırmama. Burada araştırmaya daha az zaman ayırma ama eğitime yüklenme. Ondan sonra uygulama. Yani işte merkez kurup konsalting, danışmanlık yapma. Çocukları danışmanlığa heveslendirme ve problem çözme. 3 tane 7 yıllık dönem benim Kanada'daki kariyerimi özetliyor. Sıkıldıkça odağa kaydırmak. Tabii danışmanlık yaparken araştırmaya devam etmek zorundasın. Çünkü maaşını ve zammını öyle alıyorsun. Ders vermeye de devam etmek zorundasın ama mesela danışmanlık dersleri veriyorsun. Proje dersleri veriyorsun. Daha fazla bu tarafa doğru kaydırıyorsun kaynağı. Büyük ders vermeye devam ediyorsun ama artık onu çözdün. O kadar yeni yatırım yapmıyorsun. İşte daha çok uygulamaya yatırım yapıyorsun. Bu işi gerçekten yapabildiğini dünyaya kanıtlama. Ondan sonra da sıkılınca artık yani yeni bir şey yapmak gerekiyor. Ben baktım işte 2005 yılında 85'ten 2005'e 20 yıldır çalışıyorum. Yaş işte gelmiş 43-45 falan. Ortasında olduğumu düşündüm kariyerim, tamam mı? 20 artı 20, 40 sene çalışırım diyordum. Şimdi herhalde 50 sene çalışırım diyorum. Uzatmak istiyorum birazcık da. Ortasına gelmişim ve 50 tane makalem var ama yani artık iş şeye dönmüş yani. Tezgaha dönmüş, tamam mı? Biliyoruz yani nasıl makale yazılacağını. Öğrenci bir takım işte testler yapıyor. Sen ona bir problem veriyorsun. Algoritma tasarlıyorsunuz. İşte bir tane teorem çıkıyor belki falan. Yani yazıyorsun sonunda. O dergi basmazsa bu dergi basıyor. Fon almak, yani zaten makaleler çıktığı sürece sana bir yıl önce 30 vermişlerse o yıl 35 bin dolar veriyorlar. O da kolaylaştı. Ya işi çözdük, tamam mı? Ve bakıyorsun tamam yani 20 yıl daha devam edersem ne olacak? 50 makale daha yazarım. İşte yine 10 tane daha öğrencim olur. İşte 40 konferansa daha giderim. Şanım büyür yürür.
Yani ne olacak ki yani olsan işte bir yerde bir chair alırsın yani bir kürsü falan verirler sana. Bu bana yeteri kadar heyecan verici gelmedi. O zamanlar da daha bu girişimcilik işlerine girmemiştim. Kanada'da bir girişimle falan tanışmadım hiç. Öyle yani kendim ruh olarak girişimciyim ama hani bir girişime takılayım falan böyle bir hayatım olmadı hiç orada. Çoluk çocuk da birazcık böyle artık okula falan gitme dönemi. E, Türkiye'ye biz hep böyle kışları gelirdik. Eşim sıcaktan hoşlanmayan birisi. Kışları Türkiye gri, çamurlu, yağmurlu falan böyle. 2003'te yanılmıyorsam bir yazın geldik. Bir kongre düzenledim İstanbul'da. Kongre düzenleme komisyonunda bulundum. Yani kongrenin plenary ve tutorial konuşmalarını ben düzenledim. Yani büyük isimleri çağırıp hani e, sahneye koymak istedim. Yani davetli konuşmacılar serisini ben düzenledim. Ve işte kongrenin kokteyli de Dolmabahçe Sarayı'nın bahçesinde falan yapıldı. O erguvanlar falan her taraf. Ben dedim ya ne yapıyorum Kanada'da? Türkiye güzel. Bir de yani 2003'te düşünürsen yani ekonomik olarak da Türkiye bayağı iyi gidiyor. 2004'te ben Türkiye'ye gideyim artık falan demeye başladım. Sıkıldım bu Kanada'dan falan. Ama böyle tam bir geçişte düşünmüyorum. İşte Koç'a, Sabancı'ya falan mektuplar yazdım. Ya ben gelip işte 6 ay orada, 6 ay burada ya da işte bir dönem bir yıl gelsem mi ya da işte yazları oraya gelsem mi falan gibi temaslar yapmaya başladım. Ee, Sabancı hemen gel dedi. Koç işte bize araştırma planı gönder falan dedi. Yani 50 tane makalemiz var. Bir şeyler yapacağız illaki. Yani geldiğimde orada ben sadece gezmeyeceğim. Sabancı'ya gittim 2003'te. Bir dönem orada kaldım. Bayağı hoşuma gitti. Ya ben bu işi daha bir rutine çevireyim dedim. Zaten 92, 94 ve 96'da bunu yapmıştım birer dönem. Hep Türkiye'de, yani ilk dönem Türkiye'de, ikinci dönem Kanada'da ders verme şeklinde maaşının bir kısmından feragat ederek. Ama bir yandan da tabii hem işte üniversitene bir şey geri veriyorsun, hem burada zehir gibi öğrencilerle tanışıyorsun. Belki bir kısmı senin yanına doktor öğrencisi olarak geliyor, bir kısmıyla makale yazıyorsun falan. Yani aslında akademik olarak dezavantajlı duruma koymuyorsun kendini. Daha zengin, daha renkli bir hayat yaşıyorsun. Yine böyle bir şeyler kurgulamaya çalışırken Bilkent'ten bir mesaj geldi. Dekan arıyoruz diye. Hiç düşünmediğim bir şey yani. Var mı bildiğin, tanıdığın birisi falan. Düşündüm taşındım. Ya ama spam yani bildiğin spam. Mesajı atan da benimle daha önce görüştüğünü, tanıştığını unutmuş. Öyle herkese attığı mesajı bana da atmış. Valla tanıdığım yok ama ilgilenirseniz ben düşünebilirim dedim. İlgileniriz dediler. Gittim karımı uyandırdım ve Türkiye'ye gidiyoruz dedim. Çok iyi hazırlandım mülakata. Çok iyi bir mülakat yaptı Bilkent. Bir haftalık bir mülakat kurguladılar. Yani öyle kolay almadılar dekanı. Her hocayla görüştük. Her rektör yardımcısıyla görüştük. Her provost yardımcısıyla, rektör yardımcısıyla görüştük. Tabii ki rektörle görüştüm. Öğrencilerle görüştüm. Master öğrencileriyle, lisans öğrencileriyle, doktor öğrencileriyle. Gerçekten dünya standartlarında hatta belki üzerinde bir mülakat süreci kurgulamışlardı. Ve ben de çok iyi hazırlandım. Yani gittiğimde bütün hocaların geçmişini çok iyi biliyordum. Zayıf yönlerini, güçlü yönlerini biliyordum. Neler yapabilecekleri konusunda da bir fikrim vardı. Adamlar bu kadar işi üstlendiğimi görünce ya bunu bir deneyelim dediler ve Bilkent tarihinde e, bir ilk olabilir bu dışarıdan dekan getirilmesi. Genellikle içeriden hani birilerinin dekan yapılması uygulaması vardı. Böyle bir Türkiye'ye dönüş oldu. Ekonomi tabii o aralar şahlanmıştı. Çok iyi gidiyordu. Ee, Türkiye benim değerlendirmeme göre daha demokrasiye yaklaşmıştı. İşte askeri baskı azalmıştı vesaire. Bu şey dönemi işte balayı dönemi. Muhafazakar iktidar ile demokrat halkın arasındaki balayı dönemi
ne denk geldi ve 2005'te çoluğu çocuğu toparlayıp yani biri 7, biri 6, biri 8 yaşındaydı kızların. Türkiye'ye geldik. Ama oradaki ortamdan sıkılmak çok gerçek bir şey. Çünkü biz insanız ve şimdi sen Kanadalıysan zaten başka dünya bilmiyorsun, tamam mı? Kanada'da sıkılsan da yani ne yapacaksın? Senin ilken o. Ama ben başka bir dünya biliyorum. Ve burası daha heyecanlı, onu da görüyorum. Burada daha fazla fırsat var. Orada böyle ata binmişsin, rahvan gidiyorsun, tamam mı? Düz çayır böyle. Türkiye böyle. Tam bir roller coaster ride. Heyecan istedim yani. Kanada bana biraz fazla durağan geldi. Hala her gittiğimde yani gazetelerde bugün hiçbir şey olmadı diye haber bekliyorum yani. Abi Türkiye'de yani girişimci olmak da iyi, entelektüel olmak da iyi. Yok yani. Evet yani yetenek havuzu çok sığ. Bunu her yerde söylüyorum ben. Öğrencilere de bunu olumlu bir şey olarak söylüyorum. Yani bu ülkede bir şey olmak çok kolay. Çünkü bir şey olabilmiş insan sayısı çok az. Yetenek havuzu çok sığ. Yani ülkede doğru dürüst elde tutulur yani insan kaynağı yok. O zaman biraz kafası doğru yerde olan, biraz kendine yatırım yapan birisi hemen öne çıkıyor. Gerçekten burası bir şeyler yapmak, parlamak isteyen insanlar için çok üretken bir toprak. Çünkü çok çorak. Ne okumadığımı söyleyeyim, roman okuyamıyorum. Onu film ve dizi izleyerek kompanse ediyorum. Aslında filmlerin ve dizilerin romanlardan kaynaklandığını biliyorum yani okumuyor olmama rağmen. Okuduğum kitaplar daha çok içe bakış kitapları, kendini geliştirme kitapları, eğitimle ilgili kitaplar okuyorum. İşte eğitimin finansmanı okuyorum bu aralar. Teknoloji nereye gidiyor türü kitaplar okuyorum. Yani işte Daniel Pink okuyorum, Malcolm Gladwell okuyorum, Daron Acemoğlu okumaya çalışıyorum, ekonomi tarihi. Daniel Kahneman önerdiğim yazarlardan biri. Yani alışkanlık derecesinde dizi izliyorum. Vikings bitti. Şimdi ona benzer, onu İngilizler tarafından anlatan Last Kingdom'ı izliyorum şu anda. Witcher'a göz attım, hiç tutmadım. O biraz Zigen için yapılmış herhalde. Fantastikten yani science fantasy'den hoşlanmıyorum. Science fiction olabilir. Ama bu eski yani kum ve sandal diyorlar bunlara. Eski işte Yunan, Roma dönemi falan böyle yani 2000-3000 yıl öncesi, 1000 yıl öncesinde falan çekilmiş filmler bana çok ilginç geliyor. Yani gerçekten merak ediyorum. 1000 yıl öncesini de merak ediyorum. 1000 yıl sonrasını da merak ediyorum. 1000 yıl sonrasını anlatan film yok daha. İşte 50 yıl, 100 yıl sonrasını anlatmaya çalışan filmler oluyor. Onları da keyifle izliyorum. Science fiction da severim yani. Ortalama günde 2 saat, bazı günler 4 saate kadar dizi izliyorum diyebilirim. Bir de başka bir alışkanlığım da oyun. Bu aralar çok sardırdım. Bridge ve Two Dots'a. Yani screen time'ım 6 saat, 7 saate falan çıktı. Tabii bunun önemli bir kısmı Twitter. Haberleri de yani gazete pencereyi ben cep telefonundan okuyorum. E-mail, yani birçok işi e-mail üzerinden yapmak mümkün artık. Yani o 6-7 saatin tamamı oyun değil. Ama en az 2 saati oyun diyebilirim. Two Dots'ta falan yani verdikleri seviyelerin en tepesindeyim şu anda. Yeni oyun göndermelerini bekliyorum yani. Bridge'de birinci seviyeye kadar çıktığım oldu. Şimdi biraz düştüm. Tekrar o bana çok ilginç geliyor. Ama ben bunları yani biraz zaman kaybı olarak görüyorum. Biraz da gelecek potansiyel bir Alzheimer'la mücadele olarak görüyorum. Yani benim sürekli çalıştırmam gerektiği korkusu var içimde diyeyim sana. Yani mesela tuvalete gittiğimde elimde gazete, kitap veya telefon olmazsa korkuyorum. Yani şimdi burada 5 dakika falan oturacağım ben ya. 5 dakika boşa gidiyor yani. Gitmemeli. Mesela kahvaltı ederken bir şey okumadan kahvaltı etmek bana yani sohbet, arkadaş kahvaltısı başka ama tek başıma kahvaltı ediyorsam mutlaka bir şey okuyor olmam lazım. Aç o günkü gazete yok abi. Yani bu screen time'ın yüksek çıkmasının sebebi birazcık benim obsesif bir şekilde kafamı meşgul tutma çabalarım diyebilirim. Seyahatten hoşlanıyorum.
Yeni yerler görmekten hoşlanıyorum ama yani böyle gideyim de orada çok fazla müze gezeyimden çok oradaki insanlar nasıl yaşıyor? Bir kafede oturmak, insanları izlemek, insanlarla yerel insanlarla sohbet etmek falan bana daha ilginç geliyor. Güzel yemek yemekten hoşlanıyorum. Yani herkes yemek yer de yemeği biraz daha böyle sanatlaştırmış restoranları bulmaya çalışıyorum. Gurme olduğumu iddia etmiyorum ama yani iyi yemeğin keyfine varabilen birisiyim. E, Yani yemeğin yanında içmekten de hoşlanıyorum. Bildiğin bir insanım yani. Başka ne diyebilirim? Kitap, istediğim kadar kitap okuyamıyorum. Daha fazla okuyabilmek isterdim. İstediğim kadar yazamıyorum da. Şu aralar yani bir yandan blog yazısı yazmaya çalışıyorum. Bir yandan gazete yazısı yazmaya çalışıyorum. Bir yandan günde 10 tane 15 tane e-mail kompoze ediyorsun. Bir yandan da kitap yazmak gerekiyor. O biraz yavaş gidiyor işte. Şimdi bu eğitimin yeniden kurgulanması üzerine bir kitap yazmak istiyorum. Biraz da kafam çok net değil. Daha tam çözüm bulabildiğimi düşünmüyorum. Ama yakında bir alternatif eğitim kurumuyla ortaya çıktığımı görebilirsin. Sosyal girişim diyeceğiz tabii adına. Sosyal faydayı öne çıkartan bir girişim ama mutlaka bir yatırımcısı olmak zorunda. Çünkü ciddi bir maliyeti olacak. Ve yine öğrencilerin mezuniyetten sonra ödemeleri üzerine kurgulanmış bir model düşünüyorum. Türk halkının yani Türkiye'de çok fazla sahtekar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla insanların eğitimi alıp kaçmalarından korkuyorum. Ama yani insanlara güvenmezsen de böyle bir sistem hiçbir zaman ortaya koyamazsın, kuramazsın. Uzun vadede olması gereken sistemin bu olduğunu düşündüğüm için o güveni yaratmaya çalışacağım diyeyim. Yani biz bu eğitim kurumunun askerleriyiz diyecek bir aidiyet yaratabilirsem insanların o geri ödemeyi yapmaktan kaçınmayacağını ümit ediyorum. Yanılıyor olabilirim. O zaman yatırımcımın parası batar. Benimkiyle beraber, benim de zamanımla beraber. Ama yani bunu denemeden göçmek istemiyorum açıkçası. Çünkü eğitim sisteminin zamanının geçtiğini düşünüyorum. Ve alternatif sistemleri birilerinin denemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da yeterli birikime sahip çok fazla insan yok. Bu insanların e, biraz görevi diye düşünüyorum ben bunu. Yani bunu hani olanın olmayana karşı bir sorumluluğu vardır diye de düşünebilirsin. Ya da işte e, noblesse oblige'dir bunun Latincesi. Yani bir şeyler bir yere geldinse başkalarına karşı bir yükümlülüğün var. Yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani gideyim Bodrum'da bir ev alayım, sabah akşam işte oturayım, kitap okuyayım, güneşleneyim. Böyle bir hayat bana göre değil. Bayağı müzik dinliyorum. Spotify'daki Eren Erkut, MZV Erkut şeyine gidersen, yani özellikle ilgilendiğim ya da bana çok hoş gelen tınılar, Orta Doğu caz diyeyim sana, Middle Eastern Fusion. Mesela işte Rabiha Buhalil ve veya yanılmıyorsam 8 Şubat'ta geliyor Zafer Yusuf geliyor PSM'ye. Yani Türkiye'de de Ömer Faruk Tekbilek mesela buna yakın. Fazıl Say yakın. Bir kanun üstadımız var. Galatasaray Üniversitesi'nde öğretim üyesi aynı zamanda. O böyle şeyler yapıyor. Yani içinde Mark Eliyahu vardı mesela geçen hafta PSM'ye yine gelen. O da Dağıstan doğumlu bir İsrailli. Aslında İsrail orkestrası. Ama bence Orta Doğu cazı yapıyorlar. Favorim bu ama klasikleri her zaman, klasik müzik her zaman dinlerim. Yani Abel Korzeniowski diye bir adam var mesela. Onun besteleri bana çok güzel gelmiştir. Türk sanat müziğinden yeteri kadar anlamadığımı düşünüyorum. Keşke anlasaydım diyorum. Türk halk müziğini seviyorum. Saz üstadlarını seviyorum. Yani dinlemediğim müzik düşünüyorum. Bir Amerikan country herhalde. Sevmem ve dinlemem.
Bir de rap'in birçok versiyonlarını dinleyemiyorum. Ama dinlediğim versiyonları da var. Yani genelde müziksiz bir hayatın çok sıradan olduğunu düşünüyorum. Mesela mutlaka müzikle çalışırım. Müziksiz çalışmak, bazıları kafam karışıyor falan diyorlar. Ya o beyinde başka bir yerde o ya. Ben buraya odaklıyorsam müziği burası dinliyor. Onu dinlemeden de yani güzel bir çayım veya kahvem olacak, müzik çalacak. Karşı tarafta da güzel bir manzara olacak. Rahat büyük bir masam olacak. Yani şöyle bir setup aşağı yukarı. O zaman çalışabilirim. Şunu söyleyeyim. Ben mühendisim ve hikaye anlatmanın önemini 50 yaşına kadar falan fark etmedim. Ben hep sunumlarımı böyle veriler ve gerçekler, formüller etrafında kurguladım. Halbuki insanlara dokunmanın yolu hikaye anlatmakmış. Aralara hikayeler koydukça öğrencilerin daha bir böyle dört kulak dinlediklerini fark ettim. Ve hikaye anlatmanın çok etkili bir eğitim, iletişim metodu olduğunu fark ettim. Yani şu anda ben iş insanlarına da bu tavsiyede bulunuyorum. Ya bugünden sonra şu kuralı uygulayacağız deme abi çıkıp. Bir hikaye anlat, o hikayeye bağla bir şekilde o uygulamak istediğin kuralı. Ve insanların aklında hikaye kalsın, kuralla kafalarında birleşsin o. Çünkü biz aslında böyle başladık. Yani okul yokken hikaye vardı. Ateşin etrafında oturup hikaye anlatıcıları dinlerdik. Ve toplumda en prestijli insanlar şimdi mesela ne bileyim bir işin gurusu falan denir yani. Hoca falan. Hikaye anlatıcılardı. Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve her öğretmek istediğin önemli şeyin hikayeleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Deyip sana bir anti hikayeyle bitireyim. Hikaye anlatmıyorum ama hikayenin önemli olduğunu söylüyorum sana. Evet, sağ olun gençler. Kolay gelsin. Çok zor bir iş yapıyorsunuz.